O ran cymysuriaeth Gymraeg, I ni yn croesawu'r bil a ni'n gwerthorogi'r ffaith bod swyddogion wedi gweithio'n galed I cael y bil yma o'n blaen ni fel hyn. Ni'n gwerthorogi'r gwaith yna yn fawr iawn. Fodd bynnag, I ni'n gweld nad yw'r bil yn mynd I fod yn trawsnewidiol heb law bod yna newidiadau sylweddol. Man cychwyn ni yw bod 80% o bobl ifanc Cymru yn cael ei amddifadu o'r Gymraeg. A mae hwnna yn swm a sylwedd methiant ni yng Nghymru I newid y drefn fel ag y mae. Yn ein barn ni, yr unig addysg sy'n mynd I sicrhau cynnydd yw addysg cyfrwng Cymraeg. A'r nod felly yw bod pob ysgol yn ysgol cyfrwng Cymraeg erbyn y flwyddyn 2050. Yr ysgolion yna sy'n sicrhau bod pob plentyn yn gadael ysgol yn rhuglen y Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. I gwreddi'r nod yna, I nawgrymu dylid gael nod statudol, target o bob ysgol yn ysgol Gymraeg, bod ni'n sefydlu continuum, lle cael gwared ar syniad o categoriau, ysgol yn cael ei rhewi o'n categoriau, ond sefydlu continuum. Man cychwyn yr ysgol heddi a lle bydd e o fewn 5, 10, 15 mlynedd ar hyd continuum yna I ddod yn ysgolion Gymraeg. Yn drydydd, rhaid sicrhau bod y continuum dysgu ac asesu. Mae'n wirioneddol drist er bod argymellion yn 2013 wedi gweud bod angen dileu Cymraeg ail iaith, bod pobl ifanc heddi sy'n dilyn cwricwlwm Cymraeg ail iaith dim hyd yn oed yn cyrraedd y lefel isa o ran iaith cyntaf yn y Gymraeg. Felly mae angen sefydlu continuum dysgu ac asesgu gyda un cymwyster. I ni'n dadle dylai pob ysgol cyrraedd y safswm o tri cynnig I safswm o 300% o'i addysg trwy gyfnod Gymraeg o fewn 5 mlynedd a bod angen buddsoddiad o 20 miliwn o bunnau y flwyddyn yn y gweithlu I sicrhau bod nhw'n abl I gyflawni'r nod yna. Ie, wedyn ni ychwanegu at be mae Toni newydd ddweud. Dwi'n meddwl, un pryder mawr sydd ganddyn ni yw bod cymaint yn y bil yn dibynnu ar reoliadau. Mae llawer iawn yn dibynnu ar benderfyniadau gweinidogion a gweision sifil yn y dyfodol. Ac ychydig iawn yn y bôn sydd yn y bil, bydd yn sicrhau bod yn rhywbeth yn newid o gymharu ar system presennol. Dyn ni'n galw am dargedau statudol ar wyneb y bil. Mae sail statudol yn y bil dros greu targedau fel israeliadau yn fater hollol wahanol. I ni, fel wedodd Toni, y targed yw bod 100% o ysgolion yn dysgu trwy'r Gymraeg erbyn 2050. Dyw'r bil ddim yn gosod unrhyw darget, does dim canran. Hynny yw, dyn ni'n meddwl mae 100% o'r targed I fod. Mae'r bil yn hollol anelwig. Does na ddim targedau o ran cynyddu faint o addysg cyfrwng Cymraeg sydd, faint o darpariaeth cyfrwng Cymraeg sydd mewn ysgolion sy'n dysgu trwy'r Saesneg ar hyn o bryd. Felly, chi'n meddwl, be bynnag yw bwriad y Llywodraeth, dim ond bod angen I hynny fod yn eglur ar wyneb y bil yn hytrach na sefyllfa sydd ganddyn ni ar hyn o bryd, lle mae yna ryw deimlad o gobeithio'r gorau a falle bod y bil yn iawn, allwn ni roi fydd, bydd popeth yn gweithio allan yn oce. I ni, ni'n dechrau gyda y plant. Fel wedodd Toni, mae 80% o blant Cymru yn gadael yr ysgol yn y bôn heb allu siarad Cymraeg. Mae adroddiadau Llywodraeth, adroddiad Siona Davies 2013 wedi gwneud yn hollol glir. Dwi'n dysgu'r Gymraeg fel pwnc, ddim yn creu siaradwyr hyderus. Dyna pam, dyn ni'n galw am cynnyddu'r ddarpariaeth Gymraeg mewn ysgolion Saesneg, troi ysgolion yn y bôn yn ysgolion dwyieithog, wedyn yn ysgolion cyfrwng Cymraeg, dros amser, fel bod chi'n gwybod, cenhedlaeth yn plant a'n wyrion ni yn cael y Gymraeg. Does dim byd allwn ni wneud am y plant sy'n gadael yr ysgol nawr, am y blynyddoedd nesaf, hyd yn oed y degawdau nesaf, bydd mwyafrif plant yn gadael yr ysgol heb siarad y Gymraeg. A yn teimlad ni yw bod dim byd yn y bil sy'n mynd I newid hynny.